Conociendo el Titus, video promocional versión 1. Les enseñaré el mejor vehículo cazador de tormentas, el Titus. Está equipado con 24 cámaras de vigilancia. Tenemos ojos en cualquier ángulo. Ventanas Lexan blindadas. Cámara giroscópica estabilizada. Cabrestante de 5 toneladas. Blindaje de acero de 4 milímetros. Y por aquí atrás hay un minicentro meteorológico, acompañado de un anemómetro, sensor de humedad y un potenciómetro. Pero lo que realmente lo hace especial son estas garras de anclaje. Nos estabilizan en vientos de hasta 270 kilómetros por hora. No saldrá volando con esas cosas enterradas. ¡Despejen!